Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Унынсы сәбәп, ни өсөн кеше э, мосолман кеше үҙҙәрен мосолман тигән кешеләр ни өсөн намаҙ уҡымайҙар? Ул әйттек инде, сөнки имамдар, дин әһелдәре үҙләре намаҙға саҡырмайҙар, өндәмәйҙәр. Эйе. Әммә ләкин Аллаһ Тәгалә беҙгә бойора һәм ҡуша: Әүҙу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Удъу иля сабили раббика бил хикмәти вәл мәүизәтил хәсәнә. Кешеләрҙе Аллаһ Тәгаләнең юлына саҡыр, өндә, бил хикмәти, хикмәт менән, вәл мәүизәтил хәсәнә, һәм аларҙы яҡшы итеп вәғәзлә тигән. Вәҗадилһум билләти һия әхсән. Һәм алар менән һүҙ көрәше менән көрәш тигән. Яҡшы һүҙ көрәш менән көрәш тигән. Һәм Аллаһ Тәгалә беҙгә ҡуша. Әгәр ҙә инде беҙ яҡшылыҡҡа саҡырмаһаҡ, халыҡты яҡшылыҡҡа саҡырмаһаҡ, намаҙға саҡырмаһаҡ, ошо ваҡытта бит шайтандың ҡотҡоһо ныҡ тарала ошо донъялыҡта. Шуның өсөн дин әһелдәре, шуның өсөн мосолмандар ҙа дингә саҡырға тейештәр һәм намаҙға ла саҡырға тейештәр, сөнки был намаҙ ул диндең икенсе нигеҙе бит. Шуның өсөн, хөрмәтле йәмәғәт, намаҙ кем һеҙҙе намаҙға саҡыра икән, ул һеҙгә дошман түгел. Ул һеҙгә дуҫ. Ул һеҙгә Аллаһ Тәгаләнән ҡушҡан әмерҙе ҡуша, еткерә. Ул һеҙгә хәйерлек, яҡшылыҡты теләп кенә, һеҙгә хәйерлекте теләп кенә намаҙға баҫтырырға теләй, иншалла. Шуның өсөн э, кем намаҙға саҡыра, дингә саҡыра, аларҙы уйламағыҙ тип, әй, былар агитация апаралар тип, пропаганда апаралар тип. Юҡ, хөрмәтле йәмәғәт. Был кешеләргә һеҙҙең намаҙлары кәрәкмәй. Был кешеләргә һеҙҙең намаҙлар кәрәкмәй. Намаҙлар үҙ-үҙегеҙгә кәрәк буласаҡ. Үҙ-үҙегеҙгә кәрәк буласаҡ. 11-нсе сәбәп, ни өсөн халыҡ намаҙ уҡымай? Ҡайһы кешеләр уйлайҙар, Аллаһ Тәгалә бик рәхимле һәм шәфҡәтле тип. Һәм бөтә гөнаһтарҙы ғәфү итер тип. Әгәр ҙә инде уға ғына тиңдәш ҡылмаһан, уға ғына ғибәдәт, уға ғына табынһан йөрәк менән, етте тип. Намаҙы кәрәкмәй ул тип. Иншалла, Аллаһ Тәгалә намаҙ уҡымағанды ғәфү итер тип кеше ҡайһылар өмөтләнә. Әммә ләкин Аллаһ Тәгалә Хуҗурат сүрәһендә 10-нчы 13-нче аятында әйтә: Инна акрамакум индаллаһи әтҡакум. Ин һеҙҙең арағыҙҙан ин Аллаһ Тәгаләгә күркәм, ин хөрмәтле кем? Ин тәҡвәлеһе тигән. Тәҡвәле кеше генә Аллаһ Тәгаләгә хөрмәтле булыр тигән, хөрмәтле йәмәғәт. Шуның өсөн кем Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгаләнең ҡушҡан намаҙын уҡымай, ул Аллаһ Тәгалә янында хөрмәтле булмай, хурлыҡҡа ирешәсәк. Шуның өсөн, хөрмәтле йәмәғәт, намаҙларға баҫайыҡ. 12-нсе сәбәп, ни өсөн халыҡ намаҙларын уҡымай? Ҡайһылар уйлай, пенсияға сыҡҡандан һуң ғына намаҙға баҫырмын тип. Һәм алар ошо донъя ҡыуып, донъяға батып, намаҙ тураһында бөтөнләй ҙә уйламайҙар. Аҙаҡтан ғына ҡартайғас, пенсия сыҡҡас, үҙ яйым менән, үҙ рәтем менән намаҙға баҫырмын тип алар өмөтләнәләр. Әммә ләкин күбеһе пенсияға сыҡһа ла барыбер намаҙға баҫмайҙар, намаҙҙы уҡымайҙар. Һәм ул, хөрмәтле йәмәғәт, ул бит аҡланыу ғына, үҙ-үҙенә сәбәп табыу. Шуның өсөн, хөрмәтле йәмәғәт, ул шайтандың ҡотҡоһо. Ул бит кешене нитә, өмөтләндерә, оҙағыраҡ йәшәргә, кешене өмөтләндерә, Аллаһ Тәгалә ғәфүенә өмөтләндерә. Аллаһ Тәгалә һеҙҙе намаҙ уҡымағыҙ, Аллаһ Тәгалә бары һеҙҙе ғәфү итер тип. Һәм кешеләрҙе ошо һүҙҙәр менән тынысландыра. Ҡайһы ваҡыт әйтә, мына һин күпме ғүмерҙә эшләнең, һиңә ял итергә кәрәк. Теге һин заслуженный отдых тип әйтәләр. Намаҙ әҙәк ял иткәс, аяҡтан намаҙға баҫырһың. Ашыҡма әле. Өлгөрөрһөң әле намаҙға баҫыр тип. Ул шайтандың ҡотҡоһо һәм вәсвәсәһе. 13-нсө сәбәп, 13-нсө сәбәп, ни өсөн халыҡ, башҡорт татар халыҡтары намаҙ ҡылмайҙар? Аҡыл юҡлыҡтан намаҙ ҡылмайҙар. Мәҫәлән, Ни өсөн Аллаһ Тәгалә кемдән акыл алды, акылын алып киткән, мәҗнүн дип әйтәләр инде. Ошо вакытта аның намазы бары кабул булмай һәм уга намаз фарыз түгел. Әгәр дә инде ул бала булһа, балигъ, булугка барып җитмәгән, балигъ, балигъка барып җитмәгән, ошо вакытта балигъ бала Анын өстенә намаз, намаз төшә, кәрәкмәй уга укырга, һәм кешенен кемдә акылы юк, шулар да намаз укырга тиеш түгелдәр. 13-нче сәбәп, ни өчен намаз укымай? Чөнки Аллаһ Тәгалә боларга боермаган, кушмаган намаз укырга. Балаларга бәләкәй һәм акылһызларга. Шуның өчен әгәр дә һез бала булмаһагыз, акылдарыгыз булһа, намазга басарга кирәк. 14-нче сәбәп, ни өчен намаз укырга кирәк. Ни өчен намаз кеше укымай, безнең башкорт татар халык? Чөнки файдаһын күрмәйдәр. Һәм кеше ие файдалы булган нәмәне лә, нәмәне генә теләй. Мәсәлән, күпме ул көсөн, көсөн, көсөн түгә квартира алыр өчен, күпме көсөн түгә эш, эшкә керер өчен, күпме көсөн түгә бер матур хатынды алырга. Сыгырга, матур, матур, матур хатынды алырга. Әмма ләкин был күренгән генә нигъмәтләр. Ә намазын файдаһы ап-асык күренмәй. Шуның өчен ул ошо намаз укуын нык күрә, кыен күрә һәм файдаһын, мәслихәтен күрмәй. Һәм, мәсәлән, кайсылар зәкят, ураза тотуында ошо ураза уразала файдаһын күрмәй, хаж кылуында, зәкят бирүендә дә ни файдаһын күрмәй. Файдаһын күрмәгәч, димәк, аны ул кылмай һәм эшләмәй. Әйе, чөнки уга кызык түгел ул. Файдаһы булмагач, кызык түгел. Файдаһы булһа, кызык дип шулай итеп ул күрә. Ә, мәсәлән, иртәнге намазга ул йокыдан торып намаз укырга кирәк, кыен бит ул. Мәсәлән, һавык һау менән тәһарәт ал, тәһарәт алу, зур госел коену, тем более уга кыен күренә, нык кыен күрә. Шуның өчен, мәсәлән, кайсы әйтә, госел коеныр өчен күпме нитергә, һау нитергә түгергә кирәк, ул исраф дип, кайсылар теге намаз биш тапкыр юынырга, ул нәмә без һарык бозаумы дип нитмәйдәр, тәһарәтен алмайдар, чөнки файдаһын күрмәйдәр һәм ошо намазга бару, мәсҗидкә бару юлын һәм вакытын ул исраф кылган һаман күрә һәм бушка китүен күрә. Шуның өчен Шундый кешеләр дә бар, әлхәмдүлилләһ. Э, шул кеше файдаһын күрмәгәч, төрле-төрле бер э, акланыр өчен һүзләр э, таба. Хөрмәтле җәмәгать, мин укы, мин эшләймен, мин мулла түгел әле, мин абыстай түгел әле, анда муллалар барһындар, намазын укыһындар, без инде эшләгән халык, без эшләйбез дип шулай итеп нитәләр, әйтәләр. Әйе. Тагын Күп кеше, хөрмәтле җәмәгать, күп кеше яхшыны кара итеп күрә, акты кара итеп күрә, караны яхшы итеп күрә. Мәсәлән, ул намазның файдаһын күрмәй, ә аракының файдаһын күрә. Намазга басарга нык кыен күрә, файдасыз бер эш, гамәл һәм гимнастика һәм күрә, ә аракыны, аракы ташлавын ул бик ни күрә, кыен күрә һәм аракын, аракыга буйһынып ул яшәй күп кеше. Э, акыл кәрәк, хөрмәтле җәмәгать. Менә дөрес әйткәндә, бездә күп кеше ошо дөньялыкта алдата. Ошо дөньялыкта бездә күп кеше алдай. Мәсәлән, фокусник камак. Фокус, кеше фокусникта, фокусниктарга барып карай ниләрен, аларның спектакльләрен карайлар. Ничек менә э, бер кешенең колагына э, бармагын тыга ла, икенче бар, колактан бармак сыга дип. Һәм кеше ошо э, фокустар менән канәгатьлән, канәгатьләнә һәм шулай итеп яшәйдәр. Ал, гомер буе алданып яшәйдәр. Намаз да, хөрмәтле җәмәгать, намаз укымаган кешелә ошо ошо хөрмәтле җәмәгать, ул да ошо фокуска һамак ул алдана, хөрмәтле җәмәгать. Ысынлыкта был дөнья, ул фани дөнья, ул китә ул, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Тәгалә алдында без яуаплылык тотабыз һәм намазлар өчен дә без явап тотабыз, хөрмәтле җәмәгать. Ни өчен намаз укырга кирәк? Чөнки намаз ул гыйбадәт. Намаз ул гыйбадәт. Кылу. Гыйбадәт аның русча тәрҗемәһе инде поклонение ди, табыну, Аллаһ Тәгалә табыну. Намаз укыган чакта кеше Аллаһ Тәгаләгә Аллаһ Тәгаләнән дога кыла, дога кыла. Чөнки намаз ул бөтә аятлар ул дога. Мәҫәлән, Фатиха сүрәһе. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин, ар-рахманир рахим, малики яумиддин, ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн, иһдина сиратал мустақим, сиратал ләзина ән'амта алейһим, гайрил мағдуби алейһим вәләд-даллин. Һәр рукугта, һәр э, һәр кыямда без Фатиха сүрәһен укырга тиешбез. Ә Фатиха сүрәһе ул бөтенләй дә дога рәвешендә Аллаһ Тәгалә безгә күндергән. Һәм анын хәзер тәрҗемәһен укыйм әле. Фатиха сүрәһе, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир рахманир рахим. Галәмдәр Раббыһы Аллаһга мактау, рәхимлегә, шәфкатьлегә, хөкем көненең патшаһына, Һиңә генә без гыйбадәт кылабыз, Һинән генә ярдәм һорайбыз. Безне хак юлдан алып бар, изгелек күрһәткән бәндәләрнең юлынан, асылына тейгән, адашкан кешеләр юлына төшермә. Бул дога, хөрмәтле җәмәгать. Һәм һәр тәсбих, һәр ни әйтү, тәсбих, тәһлил, тәкбир, ул, хөрмәтле җәмәгать, ул дога ул, хөрмәтле җәмәгать. Зикер ул, Аллаһ Тәгалә зикер кылабыз. Шуның өчен, хөрмәтле җәмәгать, ул намазда бик күп файдалар бар. Һәм э, икенче аятларда Аллаһ Тәгалә күп кенә әйтә, кем дога кылмай, ул Аллаһ Тәгаләгә тәкәбберлеген күрсәтә. Дога кылмагач, ул гыйбадәтен кылмай. Гыйбадәт кылмагач, ул Аллаһ Тәгаләгә тәкәбберлеген күрсәтә. Чөнки кеше әгәр дә дога кылмаһа, ул үз хәле менән әйтә, миңа Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгалә кирәкмәй, мин үзем дип. Мин быга тиклем үзем яшәнем һәм үзем яшәячәкмен. Ә намаз ул дога. Намаз ул дога. Мәсәлән, кеше намаздан баш, э, башын тартса, ул доганнан башын тарта. Аллаһ Тәгаләнең э, дога кылудан башын тарта һәм Аллаһ Тәгаләгә карата тәкәбберлеген күрсәтә. Ә намазны бит Аллаһ Тәгалә безгә кушкан етенче күктән үк Аллаһ Тәгалә безгә ошо намазы фарыз иткән хөрмәтле җәмәгать. Һәм ошо намаз укыган чакта кеше Аллаһ Тәгалә менән элемтәдә була. Элемтә тота Аллаһ Тәгалә, элемтәдә була. Һәм һәр һәр беребез Аллаһ Тәгалә менән без э, әнгамә тотырга мохтаҗбыз. Мәсәлән, кеше ошо дөньялыкта озак кеше менән һөйләшмәһә, ул бер колак эзләй. Кемгә бер хәбәр әйтерлек колак эзләй. Кемгә генә кем менән генә һөйләшеп утырыр утырырлык нәмәле колак эзләй. Э, тынычлыгын табыр өчен. Кеше белән һөйләшеп алһан, аралашып алһан, көлешеп, серләшеп, ошо вакытта кешенең йөрәге әзрәк асылып китә, җиңеләеп, җиңеләеп китә, тынычланып китә. Һәм безнең йөрәкләребез дә, хөрмәтле җәмәгать, йәннәребез дә ошо Аллаһ Тәгалә менән әнгамә тотырга без мохтаҗбыз. Һәм намаз ул Аллаһ Тәгалә менән якынлык һәм э, элемтәлә булу. Һәм ошо намазда без Аллаһ Тәгаләнән гафуын һорайбыз. Гафу итүен, э, безнең гөнаһларыбызны кисәүләрен һорайбыз. Э, һаулык һорайбыз. Гафият, тәүфик һорайбыз Аллаһ Тәгаләнән. Был дөньялыкта ла һәм ахирәт дөньялыкта ла. Һәм анын рәхмәтенә без өметләнәбез ошо намаз аркаһында, хөрмәтле җәмәгать. Һәм әмма ләкин ошо намазын һөҙөмтәләрен Файдаларын тулыһынса кыямәт көндә генә без күрәсәкбез. Э, алдан әйткәнсә, э, әйткәнсә, иң беренче кешенән э, кыямәт көнендә намаз тураһында һораячактар дигән. Әгәр дә инде был намаз тураһында ул яуабын бирһә, намаз өчен яуабын бирһә, ошо вакытта икенче яуап һорауларга ул яуабын җиңел бирер дигән. Әгәр дә инде ошо беренче һорауларга Беренче һорауга намаз тураһында ул җавабын кыен әйтһәме яки әйтә алмаһа, икенче һорауларга ла ул җавабын бирә алмас дигәндер. Хөрмәтле җәмәгать, шуның өчен иншалла без үзебез намазларыбызны тотырга тиешбез. Татарлар, башкортлар ошода ошо җирләрдә яшәгәндәр, буга тиклем тарих, тарих тарихса ислам динен тоткандар һәм намазлар укыгандар һәм уразаһын тоткандар. Безнең ата-бабаларыбыз ошо ике, ошо ике э, ислам дин, ислам динен нигезен тоткандар, нык тоткандар. Һәм ошо дин буенча үз балаларын тәрбияләгәндәр. Намаз укып, намаз, намазларга балаларын, янсәләрен өйрәтеп, э, тәрбия кылгандар. Һәм ошо тәрбия кылган чакта алар э, олыларга хөрмәтлә, олыларга хөрмәтләвен, э, балаларны һәм кешеләрне рәхимле күз белән карауларын өйрәткәндәр ошо элекке борынгы ата-бабаларыбыз, өләсәләребез. Хәзер заманда инде хөрмәтле җәмәгать ошо ошо халык намазларны ташлап, ошо олларга намазларны ташлап, олларга хөрмәт итү һәм балаларга һәм яшьләргә э, рәхимле күз белән караулары китеп бара. Ошо намазны ташлаган аркасында хөрмәтле җәмәгать. Күп. Боҙоҡлоҡ таралды беҙҙең донъялыҡта. Һәм мына ошо Дарвин, Маркс, Энгельс, Ленин, Сталиндарҙың фекерләренә төшөп, аларҙың атеизмдың ошо атеизм динен тотоп, кеше, хөрмәтле йәмәғәт, беҙ үҙебеҙҙең аманат диндәребеҙҙе ҡалдырҙыҡ. Күп кеше ошо көфөрлөктә, иманһыҙлыҡта, ошо донъялыҡта беҙҙең халыҡтан киттеләр, хөрмәтле йәмәғәт. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәғәлә хәҙерге заманда беҙгә юлдарын асты. Юлдарын асты. Кем теләй, Аллаһ Тәғәлә уға ғилем ишеген асыҡ, әлхәмдүлилләһ. Кем теләй, ғилем ишектәре асыҡ. Талап итергә, әлхәмдүлилләһ, ирекле талап итә ала, дин тураһында ла өйрәнә ала, әлхәмдүлилләһ, китаптар да күп, интернет селтәре аша ла кеше уҡый ала, үҙ динен өйрәнә ала, хөрмәтле йәмәғәт. Күп университеттар, институттар бар, колледждар бар, ислам колледждары бар, хөрмәтле йәмәғәт. Шуның өсөн кем теләй, ул таба. Кем теләмәй, ул аҡланып сәбәп кенә таба, хөрмәтле йәмәғәт. Шуның өсөн, иншалла, Аллаһ Тәғәләгә ҡайтайыҡ намаҙҙар менән, иншалла. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Бисмиллахир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля ашрафил анбия аля набийна Мухаммад ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Аллаху субханаху ва тааля намаҙ тураһында әйтә. Бәғәтә аузу биллахи минәш шайтанир раджим. Иннас салата танха анил фахшаи вал мункар. Иннас салата танха анил фахшаи вал мункар. Ва ла зикруллахи акбар валлаху я'ламу ма таснаун. Намаҙ төрлө боҙоҡлоҡтан, ярамаған эштән һаҡлай. Алланы иҫкә алыуҙан да ҙур эш юҡ. Һеҙҙең ни эшләгәнде Алла Тәғәлә белә. Аллаһ Тәғәлә әйтә: Иннас салата, намаҙ уҡыу, тәнһә, ҡушмай, һаҡлай, анил фахшаи, фәхишәлектән, боҙоҡлоҡтан, вәл мункар, ярамаған эштәрҙән һаҡлай. Вә лә зикруллаһи, Аллаһ Тәғәләне зикр итеү акбар, анан да ҙурыраҡ эш, олораҡ эш юҡ. Валлаһу я'ламу, һәм Аллаһ Тәғәлә белә, мә таснаун, ҡылыҡтарығыҙҙы, нәмә эшләйһегеҙ. Эйе. Намаҙҙың файҙалары бик күп. Һәм ошо иң беренсе файҙа ул, хөрмәтле йәмәғәт, ул ошо гонаһтарҙан, бөйөк гонаһтарҙан беҙҙе тотҡарлап тора. Һәм намаҙ уҡыған саҡта кеше Аллаһ Тәғәлә алдында тора, баҫып тора. Һәм намаҙ бит ул ғәрәпсә уҡый. Һәм анда сүрәләр, аяттар уҡый Ҡөрьән Кәримдән. Ә кем намаҙ уҡый ғәрәпсә, ул тырыша ошо намаҙҙарҙы мәғәнә, ғәрәп, тәге, ғәрәпсә булған аяттарын мәғәнәһен аңларға. Һәм яйлап ҡына ғәрәпсә өйрәнергә уҡый, өйрәнә. Яйлап ҡына иншалла һәм мәғәнәләрен өйрәнә. Аллаһтан ошо мәғәнәләрен өйрәнгәндән һуң ул аңлай башлай. Аллаһ Тәғәлә кешеләрҙе хаҡһыҙ үлтереүләрҙән, бурлыҡтан, кешеләрҙән алдауҙан, зина ҡылыуҙан һәм хәмер эсеүҙән, эскелекте эсеүҙе күп нәмәләр өсөн кеше ғазаплана тип кеше динде аңлай башлай. Ғәрәп тел аша кеше динде аңлай башлай. Һәм ул намаҙ уҡыған кеше ул йома һайын килә, вәғәз һөйләргә, йома көндәге вәғәзен һөйләргә, йәки һөйләргә, йәки ишетеп тора, имамдың вәғәзен ишетеп утыра, тыңлап утыра һәм дәрес ала. Эйе. Һәм ошо кеше, дин намаҙ уҡыған кеше динде аңлай башлай. Намаҙ уҡыған кешегә фәһем киләсәк. Һәм ошо фәһем аша ул аңлай, нәмә ул аҡ, нәмә ул ҡара. Ә кем намаҙ уҡымай, ул аҡты һәм ҡараны айыра алмай. Сөнки аҡты һәм ҡараны айырыр өсөн кеше Аллаһ Тәғәлә тәүфиҡ, Аллаһ Тәғәләнең тәүфиҡһыҙ ул айыра алмай. Ә кем намаҙ уҡый, Аллаһ Тәғәлә уға ярҙамын бирә, ҡайҙа яманы, ҡайҙа насары, ҡайҙа ағы, ҡайҙа яҡшылығы икәнен Аллаһ Тәғәлә уға ярҙамын бирә. Һәм кеше аңлай башлай, ҡайҙа гонаһ, ҡайҙа изге ғәмәл. Әлхәмдүлилләһ. Күп кеше бит бар, хөрмәтле йәмәғәт, кем изге ғәмәл тип яманлыҡты ҡыла. Яман ғәмәл тип изгелекте ҡыла, хөрмәтле йәмәғәт. Ул аңламай. Ҡайҙа аҡ, ҡайҙа Ҡара. Ә намаҙ менән кеше ул намаҙ менән ул боҙоҡлоҡтан һәм ярамаған эштәрҙән һаҡлана, хөрмәтле йәмәғәт. Әлхәмдүлилләһ. Сөнки намаҙ уҡыған кеше ул Аллаһ Тәғәләнең яҡынлығын һиҙә. Намаҙ уҡыған кеше ул Аллаһ Тәғәләнең яҡынлығын һиҙә. Ә яҡынлығын һиҙгәс, ул Аллаһ Тәғәләнең күреүен, ишетеүен, белеүен, аның ҡөҙрәтен һиҙә башлай. Ул ихсан тойғолары был кешегә төшә. Ә, мәҫәлән, ошо донъялыҡта бер миҫал китерәм. Әгәр ҙә инде эргәһенә бер полицей, полицейский ҡуйһаҡ һәм ул ошо полицай булған эргәһендә әгәр ҙә инде полицейский булһа, ул бит гонаһ ҡылмай, кешене үлтермәй, кешенең неен алмай. Кеше был полицайҙан ҡурҡып ошо ниләрҙе эшләмәй. Закондан тыш ғәмәлдәрҙе эшләмәй. Ә намаҙ уҡыған кеше анын ошо полицай, дөрөҫ әйткәндә, аның ҡараусы, һаҡлаусы ул Аллаһ Тәғәлә. Аллаһ Тәғәлә күрә бит, белә бит тип ул ошо боҙоҡлоҡтан, фәхишәлектән ярағая, ситләнә башлай, хөрмәтле йәмәғәт. Шуның өсөн Аллаһ Тәғәлә әйтә: "Инна салата тәнһа анил фәхшә вәл мункар, вә лә зикруллаһи әкбәр, валлаһу яғләму ма таснаун." Намаҙ төрлө боҙоҡлоҡтан, ярамаған эштәрҙән һеҙҙе һаҡлай, Алланы иҫкә алыуҙан да ҙур эш юҡ. Һеҙҙең ни эшләгәнде Аллаһ Тәғәлә белеп тора. Әлхәмдүлилләһ. Ҡайһы кеше әйтер, ә нисек инде, мәҫәлән, беҙ намаҙ уҡыйбыҙ, уҡымайбыҙ, ә мына муллаһы намаҙ уҡый, ә ул муллаһымы, йәки ул гонаһ ҡыла. Беҙ беләбеҙ, күрҙек, ул гонаһ ҡылғанын күрҙек, ти. Хөрмәтле йәмәғәт. Һәр кешенең үҙ гонаһы үҙ башына. Әммә ләкин, эйе, был донъялыҡта бит гонаһһыҙ кеше юҡ. Был донъялыҡта гонаһһыҙ кеше юҡ. Һәр кеше гонаһҡа ынтылыусан, ынтыла ул, хөрмәтле йәмәғәт. Әммә ләкин ошо намаҙ ошо гонаһтарҙы ҡалдырырға ярҙам итә, хөрмәтле йәмәғәт. Һәм иншалла, иншалла, Аллаһ Тәғәлә ярҙам бирер, иншалла, ошо гонаһтарҙы ҡалдырырға. Икенсе файҙа, хөрмәтле йәмәғәт. Намаҙ уҡыған кеше, хөрмәтле йәмәғәт, ул таҙа була. Намаҙ уҡыған кеше ул таҙа була. Сөнки намаҙҙың шарты ул ул кейемдең таҙалығын талап итә, урындың урындың таҙалығын талап итә һәм тәндең таҙалығын талап итә һәм йәндең дә таҙалығын талап итә. Намаҙ ул йәндең, тәндең, урындың, урындың, кейемдең таҙалығын талап итә. Һәм был кеше тәртипкә, тәртипле була, хөрмәтле, тәртипкә өйрәнә. Ялап ҡына, әлхәмдүлилләһ, үҙ балаларын да ошо тәртипкә, таҙалыҡҡа өйрәнә, өйрәтә, хөрмәтле йәмәғәт. Һәм ошо ул аның ҡанына, йәненә ошо ғәҙәт таҙалыҡ аның ҡанына һәм йәненә керә һәм аның бер нейе холоҡона, холоғона әйләнә, хөрмәтле йәмәғәт. Намаҙ уҡыған кеше ул таҙа була. Сөнки ул 5 тапҡыр тәһәрәтен ала, ғөсөлөн, ғөсөлөн ҡойона, ғөсөлөн ала, хөрмәтле йәмәғәт. Ул таҙалыҡ, таҙалыҡ, ул таҙалыҡҡа ғына өйрәтә, хөрмәтле йәмәғәт. Әлхәмдүлилләһ. Өсөнсө файҙа ни өсөн намаҙын, намаҙын файҙаһы. Намаҙ ул йөрәктәребеҙгә тыныслыҡ килтерә. Намаҙ ул йөрәктәребеҙгә тыныслыҡ килтерә. Һәр кеше теләй, аның йөрәге йәне тыныс булһын өсөн теләй. Тыныс, тыныс булыуын теләй. Һәм төрлө юлдар таба, йән, йән үҙ йәнен тынысландырыр өсөн. Ҡайһы кешеләр психологҡа бара үҙ мәшәҡәттәре менән. Һәм ошо, ә ҡайһы кеше, хөрмәтле йәмәғәт, аҡсаһы булмаһа, ул араҡыға һалына. Ә Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: иң яҡшы йөрәктәребеҙгә тыныслыҡ, иң яҡшы юл йөрәктәрҙең тыныслығы өсөн ул намаҙ тигән. Намаҙ ул иң яҡшы юл йөрәктәрҙең тыныслыҡтары өсөн, хөрмәтле йәмәғәт. Әгәр ҙә инде Пәйғәмбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм уға ҡыйын булып китһә, ул намаҙға баҫҡан, намаҙын уҡыған. Сөнки, мәҫәлән, ошо донъялыҡта бер кемдең янғын булһа, өйө янып китһә, мәҫәлән, бөтә нәмә юғалтһа, ул бит ҡайһы кешегә, мәҫәлән, аҡса түләйҙәр. Бер хакимиәт башлығымы ишетһә, уға йыйып, был кешегә аҡса бирәләр. Һәм был кеше ҡыуана, аҡса бирҙе тип, аҡсалар бирҙеләр тип. Һәм быға бәлки өҫтәп тә бирәләр. Һәм был ныҡ кеше тыныслана ла, һәм тыныслана һәм ҡыуана ла, хөрмәтле йәмәғәт. Ә мосолман кеше, әгәр ҙә инде янғын булһамы, бер хәл булһамы, ул иң беренсе Аллаһ Тәғәләгә өндәшә. Сөнки Аллаһ Тәғәлә батшаларҙың хаҡ батшаһы, сөнки Аллаһ Тәғәлә ғаләмдәрҙең Раббыһы. Ғаләмдәрҙең Раббыһынан да кем беҙгә файҙа китерә ала, хөрмәтле җәмәғәт? Анан да күберәк кем беҙгә файҙа китерә ала? Бер кем дә китерә алмай. Сөнки һәр әмер, һәр эш аның рөхсәте менән була, хөрмәтле җәмәғәт. Әгәр дә инде Аллаһ Тәгалә теләмәһә, бер кем дә һиңә ярҙа китер, ярҙам китерә алмаҫ. Әгәр дә инде Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгалә теләһә, ярҙам булыр, иншалла. Шуның өсөн, әгәр дә инде намаҙға баҫһағыҙ, Аллаһ Тәгаләгә Аллаһ Тәгалә һеҙгә тыныслығын, йөрәк, йән тыныслығын иншалла бирәсәк. Эйе. Һәм Пәйғәмбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм, мәҫәлән, әйткән, үҙ мәзинә әйткән, мәзингә әйткән, Биләлгә: "Я Биләл, акими салә. Я Биләл, Камәт әйт, намазда камәтен әйт, әрихнә биһә, һәм ошо намаз менән без иншалла ял итербез дигән. Ошо намаз менән без ял итербез дигән. Ә кайсы кеше бит, хөрмәтле җәмәгать, намаз түгел, тынысланыр, тынысландырыр өчен, үз йәнен тынысландырыр өчен, тыныслык өчен ул аракыга бәрелә һәм аракы эчә башлай. Ә аракының, хөрмәтле җәмәгать, тыныслыгы ул бит зыян менән кайта. Мәсәлән, ул кыен булса, ул аракы, бер рюмка аракы эчә. Һәм ошо э, аракы анын э, тәненә зыян китерә. Аллаһтан ул иртәнсәк торһа, похмель, башы авырта. Анын похмельде төшерер өчен, э, алыр өчен тагын эчә. Аллаһтан ошо эчү уга гадәтенә инеп китә һәм ул бер алкоголикка эчкән, эчкән кешегә әйләнә лә куя. Ә алкоголик булһа, ул бөтә, бөтә нәмә һата башлай. Йәнен дә һата башлай, мал-мөлкәтен дә һата башлай һәм анын ошо тыныслыгы, тыныслыгыны, анын тыныслыгы, хөрмәтле җәмәгать, шул аракы тыныслыгы уга һөҙөмтәһе бик насар, хөрмәтле җәмәгать. Шуның өчен намаз менән, иншалла, тыныслану ул иң яхшы тыныслану. Ә кайсы кеше бит ул психологка бара. Без әйтмәйбез психологка бармагыз дип. Юк. Яхшы психологтарга барырга тиешбез. Әмма ләкин алардан да алар бит бушка гына бармайбыз, акчасын түләргә кирәк. Мәсәлән, зур кайсылар зур акча сорайлар. Мәсәлән, һин дә һуңгы акча менән психологка барһаң, Ә вдруг, бәлки аның килеп чыкмас был эше, был психологтан, ә намазын, әлхәмдүлиллә, тәэсире нык зур, тәэсираттары нык зур. Әлхәмдүлиллә. Бишенче, бишенче файда ни өчен э, намазларның файдаһы, ул намаз ул хәрәкәт. Намаз ул хәрәкәт. Һәм э, караһак, дөрес әйткәндә, э, Аллаһ Тәгалә куша намазда, руку э, кыям менән куша, рукугка төшергә куша, сәҗдә кылырга төшә һәм тәшәһһүдтә укытырга куша. Күп кеше йога менән шөгыльләнә. Намаз ул йогалардан да хәерлерәк, аларның хәрәкәте, намазның хәрәкәтләре йогадан да хәерлерәк һәм яхшырак һәм файдалырак. Һәм Хөрмәтле җәмәгать, мәсәлән, биш намазда, намаз эчендә кеше 110 119 хәрәкәт кыла кәмендә. Ул 40 рәкәгатьтә 119 хәрәкәт кыла. Төрле хәрәкәт кыла. Руку, кыям һәм сәҗдә менән. Ә аена ул 3570 хәрәкәт кыласак, ошо 5 намаз менән. Ә елына 42 мең Икән, дүрт мәртәгә хәрәкәт кыла. Ә әгәр дә инде кеше 40 ел яшәһә, ошо вакытта ул 1 миллион да 1 миллион 713 мең 600 хәрәкәт кыла. Хөрмәтле җәмәгать, ул бик э, сихәткә бик файдалы. Намаз ул сихәткә, һаулыкка бик файдалы. Әлхәмдүлилләһ. Күп кеше бит, хөрмәтле җәмәгать, фитнес клубларга бара, акча түләй, ә Аллаһ Тәгалә безгә бушка гына ошындай безне безнең сихәт өчен ошо намазны безнең сихәт, йән сихәте өчен һәм тән сихәте өчен Аллаһ Тәгалә безгә э, намаз укырга кушкан. Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһ. Э, алтынчы файда, ни өчен э, алты намазын файдаһы? Ул намаз укыган кешенең гөнаһы юела. Чөнки намаз ул гөнаһты гөнаһты юя, хөрмәтле җәмәгать. Ә намаз ул гөнаһтарны юер өчен, кисерүләр кисерүләре өчен иң зур сәбәп. Һәм кыямәт көндә, хөрмәтле җәмәгать, ул ошо намаз менән кыямәт, әгәрдән кеше намаз укыһа, анын гөнаһ кылган гөнаһтар, гөнаһтары кәмей, хөрмәтле җәмәгать. Мәсәлән, күп кеше, хөрмәтле җәмәгать, биш тапкыр намаздан тыш тагы намаз укый, төнден өченче өлешендә намазлар укый. Бу кешеләрдән дә, хөрмәтле җәмәгать, гөнаһтары әзәеп бара ошо намазлар аркасында. Шуның өчен, иншалла, ул сәбәп. Намаҙ ул дога ҡылған саҡта, мәҫәлән, кешеләр беҙ дога ҡылабыҙ истиғфар менән, намаҙҙа ла дога бар һәм иншалла ошо намаҙ менән беҙҙең гонаһтарыбыҙ кәмей иншалла. Намаҙ арҡаһында Аллаһ Тәғәлә беҙҙең гонаһтарыбыҙҙы ғәфү итә, ярлыҡай. Һәм етенсе сәбәп, файҙа, намаҙҙың файҙаһы ул Аллаһ Тәғәләгә шөкрәнә ҡылыу ул. Намаҙ уҡыу ул Аллаһ Тәғәләгә шөкрәнә ҡылыу. Намаҙ ҡылыу ул Аллаһ Тәғәләгә шөкрәнә ҡылыу. Ҡарайбыҙ, хөрмәтле йәмәғәт, ошо донъялыҡта Аллаһ Тәғәлә беҙгә нәмә генә яратмаған беҙҙең өсөн. Ниндәй рәхмәтләрен генә күрһәтмәгән, ниндәй ниғмәттәр генә беҙгә килтермәгән, хөрмәтле йәмәғәт. Һыуы ла, һауалы, һауаһы ла, ата-әсәләр дә, ошо хәтта яратылған хайуандар да, хайуандар да кеше өсөн яратылған, хөрмәтле йәмәғәт. Һәм беҙ аның ҡәҙерен белмәйбеҙ, хөрмәтле йәмәғәт. Үҙебеҙҙең һаулыҡтарыбыҙҙы китмәгәнсе, һаулыҡтар китмәгәнсе, яҡындарыбыҙ китмәгәнсе, аларҙың ҡәҙерләрен белмәйбеҙ. Күпме Аллаһ Тәғәлә беҙгә яратҡан, ошо ниғмәттәрен беҙгә яратҡан. Аллаһ Тәғәлә әйтә бер аятында: "Ва ин та'удду ни'маталлаһи ла тухсуха". Аллаһ Тәғәләнең ниғмәттәрен һанап ҡараһағыҙ, һанай алмаҫһығыҙ тигән Аллаһ Тәғәлә. Ла тухсуха. Әгәр ҙә инде Аллаһ Тәғәлә ниғмәттәрен һанап ҡараһағыҙ, һеҙгә бирелгән, ошо ваҡытта һеҙ бер ҡасан да аны һанай алмаҫһығыҙ тигән. Шуның өсөн, хөрмәтле йәмәғәт, беҙ намаҙ менән Аллаһ Тәғәләгә шөкрәнә ҡылабыҙ. Ә икенсе аятта Аллаһ Тәғәлә әйтә: "Ла ин шакартум ла азидин ла азиданнакум". Әгәр ҙә инде һеҙ миңә шөкрәнә ҡылһағыҙ, шөкрәнә ҡылһағыҙ, ошо ваҡытта мин һеҙгә күберәк өҫтәп бирермен тигән, арттырып бирермен тигән, иншалла, әлхәмдүлилләһ. Шуның өсөн кем Аллаһ Тәғәләгә шөкрәнә ҡыла, ул ике донъялыҡтан да бәхетенә ирешәсәк, хөрмәтле йәмәғәт. Шуның өсөн намаҙҙың файҙалары бик күп. Беҙ бына бер нисә генә файҙаһын иҫәпләп һанап ҡарағайныҡ. Әммә ләкин кеше аның намаҙын файҙаһын һанай алмай. Һанға ла ала алмай, хөрмәтле йәмәғәт. Күп нәмәләр, хөрмәтле йәмәғәт, сер. Беҙ аны аҡылдарыбыҙ барып етмәй уға. Шуның өсөн иншалла намаҙға баҫайыҡ әле, баҫайыҡ әле. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Хөрмәтле дин ҡәрҙәштәрем, аҡ һаҡалдар, аҡ инәйҙәр, йәштәр, йәмәғәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Намаҙ. Намаҙ тураһында һүҙ апарабыҙ, иншаллаһ, дауамын. Ошо донъялыҡта кешеләрҙе ике төркөмгә бүлергә була. Беренсе төркөмө кем ошо донъялыҡта аңлағандары, Аллаһ Тәғәләне белгәндәре, уға табынғандары, ғибәҙәт ҡылғандары һәм буйһонғандары. Ә икенсе төркөмө кем әхирәт донъяһын тураһында уйламағандары, фекер ҡылмағандары, намаҙ уҡымағандары, иман килтермәгәндәре һәм ошо донъя ҡыуам тип байлыҡтарын йыйғандары. Эйе, ҡайһыларға Аллаһ Тәғәлә йыйған байлыҡтарын еңеләйтә, бирҙе. Ә ҡайһылары динен онотоп, байлыҡ артынан йүгереп йөрөһә лә, Аллаһ Тәғәлә ҡайһыларға байлыҡтарын насип итмәгән. Һәм, хөрмәтле йәмәғәт, һәр кешегә, иншалла, һәр кешегә ошо донъя, һәр кеше ошо донъялыҡтан китәсәк. Һәр беребеҙ ошо донъялыҡтан китәсәкбеҙ, хөрмәтле йәмәғәт. Мосолман кеше кем намаҙ уҡый, ул киткән саҡта үлем фәрештәһе уға киләсәк. Үлем фәрештәһе бик матур рәүештә буласаҡ. Һәм ошо бик матур, хуш еҫле кәфен менән, кәфән менән киләсәктәр һәм әйтәсәк үлем фәрештәһе: "Йә яҡшы кеше, сыҡ үҙеңдең Раббыңа, Аллаһтан рәхмәтенә сыҡ." Һәм үлем фәрештәһе ошо кешегә киләсәк йәннәтле, йәннәт урынын күрһәтәсәк ошо кешегә. Һәм ошо кеше бик тынысланыр. Ошо үлем фәрештәһе уға тыныслыҡ алып килер. Һәм ошо һүҙҙәрҙе иҫбатлап әйтәм, Ҡөрьән Кәримдә Аллаһ Тәғәлә әйтә: Әғүҙу биллаһи минәш шайтанир ражим. Иннәлләзина ҡалу раббуна Аллаһу сумма истақаму татаназзалу алейхимул малаикату алла тахафу ва ла тахзану ва абширу бил джаннати аллати кунтум туадун. Нахну аулияукум фил хаяти дунья ва фил ахира ва лакум фиха ма таштахи анфусукум ва лакум фиха ма таддаун. Ысынлап та беҙҙең Раббы Алла дип шунан һуң тоғро булған кешеләргә фәрештәләр төшөр. Ҡурҡмағыҙ, ҡайғырмағыҙ, вәғәҙә иткән ожмахҡа ҡыуанығыҙ. Донъялыҡта ла, әхирәттә лә беҙ һеҙгә дуҫ. Унда һеҙгә йәнегеҙ теләгән нәмә, ни һораһағыҙ, шул бар, ти Аллаһ Тәғәлә Фуссиләт сүрәһендә. Аллаһ Тәғәлә әйтә, ысынлап та, беҙҙең Раббы Алла тип шунан һуң тоғро булған кешеләргә фәрештәләр төшөр. Ҡурҡмағыҙ, ҡайғырмағыҙ. Вәғәҙә иткән ожмахҡа ҡыуанығыҙ. Донъялыҡта ла, әхирәттә лә беҙ һеҙгә дуҫ. Унда һеҙгә йәнегеҙ теләгән нәмә бар. Ни һорага, ни һораһағыҙ ҙа шул бар, тип Аллаһ Тәғәлә беҙгә вәғәҙә итә. Әгәр ҙә инде ошо ул мосолмандың хәле. Аллаһ Тәғәлә мосолмандарға, кем намаҙҙа булғандарға бик мәрхәмәтле һәм шәфҡәтле буласаҡ. Үлер хәлендә лә, хөрмәтле йәмәғәт. Һәм рәхмәт фәрештәләре аны ҡабул итер, хөрмәтле йәмәғәт. Әгәр ҙә инде киреһенсә булһа, әгәр ҙә инде кеше иман китермәгән булһа, итә Аллаһ Тәғәлә Аллаһ Тәғәләгә ҡарата итәғәтле булмаһа, ошо донъялыҡтан ул китәсәк. Һәм ошо кешегә ҡурҡыныс фәрештә киләсәк, ҡаты йөҙлө, ҡырыҫ фәрештә киләсәк һәм аның башында ултырып әйтә: "Йә насар йән, сыҡ Аллаһ Тәғәләнең асыуына сыҡ", тип әйтәсәк. Хөрмәтле йәмәғәт, бик насар хәл. Мына Аллаһ Тәғәлә әйтә Ҡөрьән Кәримдә, ошо һүҙҙәрҙе иҫбатлайбыҙ. Әғүҙу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Хәтта иза жаа ахадахумул мауту ҡалә рабби ирҗиуни ләалли әгъмәлү салихан фима таракт. Кәллә иннаһа калиматун хуа ҡаилуһа ва мин вараихим барзахун иля яуми юбъасун. Берәүһенә үлем килһә, ул әйтер: Раббым, мине кире ҡайтар. Бәлки мин ҡалдырған нәмәмдә изгелек эшләрмен, тиер. Юҡ шул. Был уның әйткән һүҙ генә. Ә артында ҡәберҙән терелтеп сығарыр көнгә ҡәҙәр ҡорма тора, тигән Аллаһ Тәғәлә. Кеше ошо иманһыҙҙарҙың хәле. Аллаһ Тәғәлә аларҙың йәнен ала, ҡаты итеп ала. Һәм был фәрештәләр был кеше менән мәрхәмәтле, шәфҡәтле булмайҙар. Һәм әйтәсәктәр фәрештәләр: Аллаһ Тәғәләнең асыуына сыҡ, тип. Һәм был кеше әйтер: мине ҡайтарығыҙ. Ҡурҡышынан, хәүефлектән әйтәсәк: мине ҡайтарығыҙ, сығармағыҙ, тип. Бәлки мин изге ғәмәлдәр ҡылырмын. Ташланған, мин ташлаған изге ғәмәлдәр ҡылырмын, тигән. Әммә ләкин Аллаһ Тәғәлә әйтә: кәллә, юҡ шул. Иннаһа калиматун һия ҡаилаһа. Был буш һүҙ генә, ти. Аллаһ Тәғәлә был кешегә форсатын биргән бит. Үҙ заманында форсатын биргән. Ва мин вараихим барзах. Артында ҡәбер тормошо пәрҙә булған ҡиәмәт көнгә тиклем. Эйе, Аллаһ Тәғәлә ошо хәлдәрҙән беҙҙе һаҡлаһын. Һәм ошо кеше, кафир кеше, Аллаһ Тәғәләнән кисектереүен һораясаҡ. Әммә ләкин был кешегә кисектереү булмаҫ. Ваҡыт бер сәғәткә лә кире ҡайтарылмаҫ. Аллаһ Тәғәлә әйтә Ҡөрьән Кәримдә: "Ва ликулли умматин әҗәл, фа иза жаа әҗәлухум ла ястахируна сәгату ва ла ястақдиму, ва ла ястақдимун." Һәр өммәттең үҙ сәғәте, әжәле бар. Ваҡыты етһә, ти, ла ястахирун ва ла ястақдимун. Алға ла шылдыра алмаҫтар бер сәғәткә лә, һәм артҡа ла шылдыра алмаҫтар. Кешенең үлеме килһә, хөрмәтле йәмәғәт, Аллаһ Тәғәлә һорап тормай, алып китә. Һәм кем намаҙҙа булмаған, кем донъя ҡыуып ҡына йәшәгән кешеләр һәм Аллаһ Тәғәләгә бер сәждә лә ҡылмаған кешеләр ниндәй хәсрәттә, ниндәй отолошта буласаҡтар, хөрмәтле йәмәғәт. Һәм ошо үлем фәрештәһе ошо кешенең йәнен аласаҡ, һәм ул бер изге ғәмәл дә ҡылып өлгөрмәйәсәк. Ә һәр беребеҙ ошо донъялыҡтан китәсәкбеҙ. Китәсәкбеҙ. Был ҙур вокзал. Ҡайһы кеше сәғәт өстә өскә алған билетын, ҡайһы сәғәт алтыға, әммә ләкин һәр беребеҙ китәбеҙ. Шуның өсөн һуң, һуң булмағансы ошо изге ғәмәлдәрҙе ҡылып ҡылығыҙ, ғибәҙәт ҡылығыҙ, Аллаһ Тәғәләгә табынығыҙ, иншалла. Аллаһ Тәғәлә һеҙгә форсат бирә әле, уға табынырға, баштарығыҙҙы эйергә. Хәҙер үк. Хәҙер үк, иншалла. Намаҙ уҡыр өсөн, хөрмәтле йәмәғәт, битте йыуып, ҡулды йыуып, иншалла, терһәккә тиклем ҡулды йыуып, аҙаҡтан аяҡтарҙы йыуып, намаҙға мәсеткә барығыҙ. Һуң булмағансы. Әгәр ҙә инде намаҙҙы уҡый белмәһәгеҙ, мосолмандар менән, кем намаҙ уҡыусылар менән тороғоҙ һәм аларҙың хәрәкәтен ҡабатлап ҡылығыҙ, иншалла. Аллаһ Тәғәлә андый, андый намаҙҙы ла ҡабул итер, иншалла. Һәм кеше уйламаһын, мин йәш әле тип. Мин йәш әле тип. Мин миңә 35 йәш кенә, 40 йәш кенә тиклем. Хөрмәтле йәмәғәт, йәштәр ҙә ошо донъялыҡтан китә. Шуның өсөн шикһеҙ, шөбһәһеҙ намаҙға ашығыҙ. Йүгерегеҙ. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәғәлә беҙгә форсаттар бирә. Бөгөнгө көндә беҙ аяҡта, икенсе аяҡ, икенсе көндә белмәйбеҙ, хөрмәтле йәмәғәт. Беҙҙең ҡайтыш ерләребеҙгә йүнәләсәкбеҙ. Әлхәмдүлилләһ. Һәм ҡиәмәт көндә Аллаһ Тәғәлә алдында беҙ торасаҡбыҙ һәм мизан да хаҡ. Әгәр ҙә инде ошо мизан үлсәүҙә, хөрмәтле йәмәғәт, намаҙ булмаһа, беҙҙең бит үлсәү мизандарыбыҙ еңел буласаҡ, изге ғәмәл үлсәүе мизаны еңел буласаҡ һәм нисек беҙ ут ғазаптан ҡотоласаҡбыҙ. Шуның өсөн, хөрмәтле йәмәғәт, ошо донъялыҡта ваҡыт булғансы беҙ иншалла ғәме изге ғәмәлде ҡылырға тейешбеҙ иншалла. Нәмә шуны нәмә нәмәнән беҙҙе Аллаһ Тәғәлә тыйған, шунан ситләнергә, ерак булырға тейешбеҙ. Ә нәмә ҡушҡан, шуны беҙ эшләргә, ҡылырға тейешбеҙ иншалла. Намаҙын уҡырға ла, ураҙаһын тоторға ла, зәкәтен бирергә лә, хажын ҡылырға ла. Ул бит исламдың нигеҙҙәре. Бушҡа ғына әйтелмәгән ислам диндең нигеҙҙәре, әлхәмдүлилләһ. Һәм изге ғәмәлдәр алар күп ул. Әммә ләкин мына ислам диндең нигеҙҙәре дүрт нигеҙҙән тора. Һәм икенсе ул намаҙ. Әлхәмдүлилләһ. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһ Тәғәлә ошо донъяны яратты. Юҡтан бар итте. Һәм беҙ ошо донъялыҡта, фани донъялыҡта бер нисә миҙгел генә буласаҡбыҙ. Һәм бөтәбеҙ ҙә аҙаҡтан Аллаһ Тәғәләгә ҡайтасаҡбыҙ, үләсәкбеҙ. Баҡыйлыҡҡа күсәсәкбеҙ. Ә кеше үлгәндән һуң аның тәне тупраҡҡа, ергә әйләнә. Нисек яратылған, нәмәнән яратылған, шуға әйләнә, шуға ҡайтасаҡ. Һәм ҡоймостан башҡаһы, ҡоймос һөйәгенән башҡаһы. Руса инде ул копчик була. Һәм ошо Ҡоймостан кеше терелә. Кеше терелә. Һәм Аллаһ Тәғәлә ямғыр яуҙыра ошо донъялыҡ ергә ям, ямғыр яуҙыра һәм ошо кешеләр ям, э, үҫемлектәр үҫкән һамаҡ, йәшелсәләр һамаҡ ерҙән үҫәсәктәр. Ерҙән сығаралар. Э, сығалар, сығалар. Э, Аллаһ Тәғәлә атайыбыҙҙы Адам алейһиссәламды, Әҙәм алейһиссәламды балсыҡтан яратты. Ә аның ҡабырғаһынан Хава алейһиссәламды сығарҙы. Ә ҡиәмәт көндә кеше ерҙән сығасаҡ. Ҡоймос һөйәгенән иншалла сығасаҡ. Пәйғәмбәр Мухаммад саллаллаху алейхи ва сәлләм әйтте шундый һүҙҙәрҙе. Тән кешенең тәне серейәсәк. Ҡоймостан башҡаһы, ти. Һәм ошо ҡоймостан кире кеше тереләсәк. Әлхәмдүлилләһ, ул пәйғәмбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмдең һүҙҙәре һәм бөтә ғалимдар ҙа ошо һүҙҙәрҙе иҫбатлай, эйе, ҡоймос һөйәге нитмә юҡҡа сыҡмай икән. Һәм ошо ҡоймос һөйәктән кеше иншалла тереләсәк. Кеше кеше хаталана, кеше хаталана. Һәм Хаталангандан һун ул үкенә, кеше үкенә. Кеше гөнаһ кылһа һәм ошо гөнаһлыгын аңлап, ул үкенә башлай. Мәсәлән, э, бер мәсәлән э, китерә кит бер мисал китерәбеҙ. Э, бер кеше үҙ хатынына талагын бирә. Өс балаһы менән үҙ балаларын ташлай. Һәм ул ғүмер буйы ошо тойғолар менән, хистәр менән үкенеп йәшәй. Ни өсөн талаҡ бирҙем икән, ни өсөн хатынымды ебәрҙем икән тип, мына ни ҡасан балалар минә, миңә ҡайтасаҡтар микән, юҡ микән тип көтөп йәшәй. Эйе. Ҡайһы кеше, хөрмәтле йәмәғәт, үҙ йәш сағында бер гонаһ ҡыла, бер енаять ҡыла, енаять ҡыла һәм төрмәгә утыра. Һәм ул төрмәгә төрмәгә утыран утырып сыҡҡандан һуң йәки төрмәлә ул ныҡ нитә, үкенә, ни өсөн, ни өсөн шул ҡылдым икән? Ни өсөн шул бәләкәй гонаһ өсөн, бәләкәй енаять өсөн мин монда күп йылдар утырам дип үкенә. Ҡайһы кеше, хөрмәтле йәмәғәт, ата-әсәләрен рәнйетеп, аҙаҡтан алары ата-әсәләре ошо донъялыҡтан киткәс, ул аңлай башлай һәм үкенә башлай. Ни өсөн шулай итеп әсәйгә әйттем икән, ни өсөн атайға шулай итеп ниттем икән, ҡаты һүҙҙәр әйттем дип, ни өсөн кире килешмәнек, нитеп шулай итеп үкенә, хөрмәтле йәмәғәт. Ҡайһы кеше дөрөҫ йәшәмәнем дип үкенә. Мәҫәлән, ауылдамы йәки мындамы, бөтә донъялыҡҡа ғына бирелеп, картоф үҫтереп кенә йәшәнем, картоф үҫтереп йәшәнем, икенселәй ҙә йәшәргә булған дип ҡайһы кеше үҫтерә. Үҙе үҙ-үҙемде таба алманым дип үкенә. Әмма ләкин ваҡыт үткәс кенә аҡты, ак кеше аңлай башлай, кайда ак, ә кайда кара. Һәм кем намаз калдырган кешеләр, алар да үкенәсәк. Әмма ләкин был донъялыкта түгел, ә мәңгелектә. Мәңгелектә, мәңгелеккә намаз укымаган кешеләр үкенәсәк. Шуның өчен һин намаз укымаһан, әгәр дә хәзерге заманда намазына бас. Намаз укы, иншалла. Теге дөньялыкка күсмәгәнсе. Һәм Алла кешенең әҗәле етһә, ризыгы бетһә, Аллаһ Тәгалә кешедән һорап тормай, һин намазыңды өлгерҙеңме уҡырға, юҡмы дип алып китә Аллаһ Тәгалә. Шуның өсөн иншалла бөгөн кеше рәхәтләнә, ә икенсе көн тураһында уйламай. Шуның өсөн иншалла намазға баҫырға беҙгә кәрәк. Ошо үлем әжәле килмәгәнсе беҙгә иншалла. Был донъя бит ул фани донъя. Был донъялыҡтың бик файҙаһы юҡ, хөрмәтле йәмәғәт. Ошо донъя донъяның китеүенә үкенмәҫкә кәрәк, хөрмәтле йәмәғәт. Намаҙһыҙ китеүгә үкенмәҫкә кәрәк, хөрмәтле йәмәғәт. Шуның өсөн иншалла тәүбәгә ҡайтып, тәүбәгә килеп, Аллаһ Тәгаләгә ҡайтып, иншалла намаҙларығыҙҙы уҡырға башлағыҙ, иншалла. Үҙ-үҙегеҙгә зыян килтермәгеҙ. Һәм Беҙ Аллаһ Тәғәләнең һүҙҙәренә бөтөнләй ҙә ышанабыҙ. Һәм Аллаһ Тәғәлә кем уға буйһонған, кем итәғәтле булған, кем Аллаһ Тәғәләнең әмеренә әмерен тыңлап изге изге гамәлдәр кылгандар, намазлар кылгандар, Аллаһ Тәғәлә аларга ожмах баксаларын вәгъдә итә. Ә кем инде намаз укымай, Аллаһ Тәғәлә аларга каты газап вәгъдә итә. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә. Ошо һүҙҙәр менән утка, ут газапка кергән кешеләргә Аллаһ Тәгалә өндәшә. Мә сәләкәкум фи сақар. Калу ләм нәку минәл мусаллин. Сәҡарға һеҙҙе нимә килтерҙе? Тип Аллаһ Тәгалә һорау бирә. Тегеләре әйтә, беҙ намаҙ уҡыманыҡ. Беҙ намаҙ уҡыманыҡ. Һәм хөрмәтле йәмәғәт, сәҡәр ул газаплы ер. Бәлки ул соҡор дигән һүҙ башҡортса ул шул һүҙҙән килгәндер, сәҡәр. Сәҡәр ул шундай ут газаплы ер. Йәһәннәмдәге ут газаплы ер. Һеҙгә ошо хәлгә нәмә килтерҙе тип һораясаҡтар. Һәм был кешеләр әйтәләсәктәр, Мә ләм нәку минәл мусаллин. Беҙ намаҙ ҡылыусылар араһында булманыҡ тиҙәр. Беҙ намаҙ ҡылыусы араһында булманыҡ тиҙәр. Шуның өсөн, хөрмәтле йәмәғәт, иншалла, тәүбәгә ҡайтырға тейешбеҙ, иншалла. Аллаһ Тәгалә намаҙ менән ҡайтырға тейешбеҙ. Мәҫәлән, ошо донъялыҡта кешегә әйтһән, намаҙ намаҙның бит ләззәте бар. Намаҙның ләззәте бар. Мәҫәлән, бер кеше үҙ үҙ ғүмерендә бер ҡасан да балды ашап ҡарамаған. Һәм без уга әйтәбез, балды аша, балды ашап кара, бик тәмле лә инде. Ә был кеше белмәй. Был кеше, әгәр дә инде быга тиклем балды ашап тәмләп карамаһа, ул белмәй аның тәмен. Намазда шулай. Әгәр дә инде кеше намазга баҫһа, ул тәмен белә башлай. Намаздын тойғоларын, хистәрен, намазда булган, э, намазда булган килгән хистәрен тоя башлай һәм рәхәтләнә, ләззәтләнә, хөрмәтле җәмәгать. Ул ян, янден ризыгы. Намаз ул янден ризыгы. Ул тыныслык килтерә, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Бисмиллахир рахманир рахим. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Аллаһу Субхану ва Тааля намаз тураһында әйтә. Инна салата канат аля муъминина китабан мавкута. Ысынлап та, мөминдәр өсөн намаз билдәле ваҡытҡа тәғәйенләнгән йөкләмә тигән Аллаһ Тәғәлә. Ысынлап та, мөминдәр өсөн намаз билдәле ваҡытҡа тәғәйенләнгән йөкләмә тигән Аллаһ Тәғәлә. Эйе, һәр эштән үҙ ваҡыты бар. Һәр эш үҙ ваҡытын ала. Һәм намаҙҙы ла Аллаһ Тәғәлә ошо ваҡытлыҡ, ваҡытлы үҙ ваҡыты менән сифатлаған һәм билдәләгән, тәғәйенләгән. Ә, ошо намаҙ ваҡыттары етһә, мөмин кеше, мосолман кеше ул бит намаҙын уҡый. Беҙ биш тапҡыр намаҙ уҡыйбыҙ. Иртәнге намаҙын, өйлә намаҙын, икенде намаҙын, аҡшам намаҙын һәм ясту намаҙын. Һәм ҡояшҡа ҡарата, күккә ҡарата был намаҙҙарҙың ваҡыттары билдәләнә һәм тәғәйенләнә. Ә ҡайһы кеше бит әйтә, минем ваҡыт юҡ ти намаҙға. Һәм төрлө аҡланыр өсөн һүҙ таба ала. Һәм ул үҙ-үҙен гөнаһлы тип һанамай. Мин үҙ-үҙен мосолман тип һанаһа ла, әммә ләкин ошо намаҙы уҡымағанды ул гөнаһлы тип һанамай. Ул гөнаһлы тип һанамай. Һәм ул фарыз тип тә ул үҙенә, үҙ йөрәгенә анын ошо намаҙын фарызлығы нитмәгән, иҫбатланмаған. Ул белә ул теге кәрәк намаҙ уҡырға йәки, әммә ләкин йөрәгенә барып етмәгән. Эйе. Әлхәмдүлилләһ. Шуның өсөн беҙ намаҙға имамдар кешеләрҙе намаҙға саҡырабыҙ. Намаҙға баҫһындар өсөн. Бер имам ғына халыҡты намаҙға саҡыра алмай. Беҙгә, иншалла, имамдарға берләшеп халыҡты намаҙға саҡырға тейешбеҙ. Мин имам намаҙға кешеләрҙе саҡырһа, ул бик мәслихәт була. Әлхәмдүлилләһ. Шуның өсөн беҙ имам, беҙгә имамдарға ла халыҡты намаҙға саҡырырға тейешбеҙ, иншалла. Кәлимә шәһәдә һүҙҙән, кәлимә тәүхидтән һун, Лә иләһә илляллаһтан һун, Мөхәммәд Расулуллаһтан һун намаҙ килә бит. Ул икенсе нигеҙе, ислам диндең икенсе нигеҙе. Әлхәмдүлилләһ. Һәм хөрмәтле җәмәгать, шундый кешеләр бар, әйтәләр, мин бик шөгыл, мәшгуль, эштәр һәм намазга вакыт етмәй, етмәне әле, һуңғараҡ дип. Һәм әгәр дә инде был кешегә әйтһәк, һин дә инде мосолман кеше, Һин дә инде мосолман кеше. Әйҙәйек намаҙға баҫайыҡ. Һин бит олатайлар, өләсәйләре намаҙда булдылармы дип һораһаҡ, был кеше әйтәсәк, эйе, минем олатайым да, өләсәйем дә намаҙ уҡыны, хәтта минем ҡарт олатайларым указной мулла дип маҡтанып ала. Ә Уға әйтһәк, әйҙәйек ату, намаҙға баҫығыҙ тиһәк, алар бик ошо намаҙға ынтылмайҙар һәм нитмәйҙәр. Ул ошо намаҙ уҡыу, хөрмәтле җәмәгать, беҙ ғөрөф-ғәҙәт дип әйтәләр. Халыҡ әйтә ғөрөф-ғәҙәт. Намаҙ ул ғөрөф-ғәҙәттең иң беренсеһе. Намаҙ уҡыу ул ғөрөф-ғәҙәттәрҙән иң беренсеһе. Ғибәҙәттән тыш Намаҙ ул гореф-ғәҙәттәрҙән иң беренсеһе. Күп кеше, халыҡ өндәй гореф-ғәҙәткә ҡайтыуын, гореф-ғәҙәтте ташламауын өндәй. Әммә ләкин намаҙ ошо гореф-ғәҙәттәр араһында иң беренсе урында тора. Сөнки элек 100 йыл элек тә, 200 йыл, 200 йыл элек тә беҙҙең боронғо олатайларыбыҙ, өләсәләребеҙ һәр береһе намаҙҙа булғандар. Ни өсөн ошо гореф-ғәҙәтте терелтмәйһегеҙ? Ни өсөн ошо ҙур бөйөк гореф-ғәҙәткә ҡайтмайһығыҙ? Ни өсөн ошо Аллаһ Тәғәләнең ҡушҡан гореф-ғәҙәтенә, фарызына, фарызын үтәмәйһегеҙ, хөрмәтле йәмәғәт? Элек бит, хөрмәтле йәмәғәт, олатайларыбыҙҙың, өләсәләребеҙҙең етәр унар бала булған. Трактор да булмаған, ер эшен эшләгәндәр, хөрмәтле йәмәғәт. Ер эшен эшләгәндәр, ныҡ эшләгәндәр, хөрмәтле йәмәғәт. Әммә ләкин алар бер ҡасан да һуҡранып, Аллаһ Тәғәләгә һуҡранып, Аллаһ Тәғәлә ҡарата йөрөмәгәндәр, ә намаҙын уҡығандар. Хәҙерге заманда инде кешенең бер бала булһамы, ике бала, ике, икенсе, икенсе балаһы булһамы, ул әйтә, все булды, минем ваҡытым юҡ, мин бала ҡараймын, ти, хөрмәтле йәмәғәт. Ә элек беҙҙең олатайларыбыҙ, өләсәләребеҙ балаларҙы ҡарамағандармы ни? Эйе. Һәм беҙ нисек Аллаһ Тәғәлә алдында торасаҡбыҙ? Әлхәмдүлилләһ, алар ысынлыҡта, барлыҡта беҙҙең ата-бабаларыбыҙ ошо элекке боронғо аманатты тотҡандар, тотҡандар. Ҡайһы кеше әйтер, заманалар үҙгәрҙе тип. Юҡ, хөрмәтле йәмәғәт, заманалар түгел, кеше үҙгәрҙе. Ҡайһы кеше әйтә, беҙ бит атеизмдан, атеизмда йәшәнек, атеизм э, ваҡытында, осоронда йәшәнек, анда элек дини китаптар да булмағандар, ғалимдар да булмағандар, имамдар да булмағандар, мәсеттәр ҙә ябыҡ, һәм беҙ ошо анын өсөн беҙ ғәйеплеме тиҙәр. Әммә ләкин ошо һүҙҙәрҙең нигеҙе юҡ. Эйе, булғандыр үҙ заманында. Дин тыйылғандыр. Әммә ләкин ошо диндән тыйылғандан һуң һәм Аллаһ Тәғәлә бит динде кире рөхсәт итте. Күпме заман үтте, хөрмәтле йәмәғәт. Горбачевтан һуң мәсеттәр төҙөлә башланы. Әлхәмдүлилләһ, атеизм да нитмәгәндәр, ныҡ нитмәгәндәр, рөхсәт итә башланылар. Ә ни өсөн Горбачевтан һуң күпме ваҡыт үтте? 30 йыл үтте, хөрмәтле йәмәғәт. Һаман да шул беҙҙә совет заманда йәшәйһегеҙме ни? Шуның өсөн, иншалла, тырышырға кәрәк. Һәм кешеләрҙең һүҙҙәренә ҡарамағыҙ. Ҡарамағыҙ, бында кем намаҙға баҫа, яйлап ҡына баҫа, кешеләрҙән оялмағыҙ. Әй, мине абыстай тип йөрөтәләр тип, мине мулла тип йөрөтәләр тип. Һәр кешенең үҙ эше, хөрмәтле йәмәғәт. Һәм иншалла Аллаһ Тәгалә әйтә, иннә мәғәл усри юсра. Һәр ҡыйынлыҡтан иншалла, һәр ҡыйынлыҡтан еңеллек буласаҡ. Еңеллек киләсәк. Мына, мәҫәлән, бер 15 йыл элек, 20 йыл элек кешеләр, мосолмандар әҙерәк булған саҡта, намаҙ уҡыған мосолмандар әҙерәк булған саҡта, хөрмәтле йәмәғәт, ҡыйыныраҡ ине. Ә хәҙерге заманда, әлхәмдүлилләһ, ҡарайбыҙ, беҙҙең урамдарыбыҙҙа яулыҡ кейеп йөрөгән мосолман ҡыҙҙары бар, күп йөрөйҙәр, мәсеттәр күп асыла, университеттар, институттар, колледждар ислам дини асыла, хөрмәтле йәмәғәт. Хәҙерге заманда кеше ислам диндән оялмай һәм элекке һымаҡ бер кем дә беҙҙе тыймай диндән. Шуның өсөн ошо Аллаһ Тәгалә форсат заманда, форсат биргән заманда нитеп ҡалайыҡ әле, форсаттарҙы былай ғына үткәрмәйек әле, ебәрмәйек әле, ҡулланайыҡ әле. Бер миҫал китерәм, бер халыҡ булған ти. Аллаһ Тәгалә ошо халыҡҡа күп муллығын биргән, байлығын биргән, үҫемлектәр үҫкән ныҡ иттереп. Хәтта был халыҡ ныҡ ҡотора башлаған. Һәм хәтта ошо туалетҡа барған саҡта, хәжәтен ҡылған саҡта ул икмәк менән күтен һөрткән. Икмәк менән. Аллаһ Тәғәлә аларға ҡытышһыҙлыҡ һәм ҡоролоҡ ебәрҙе. Ямғырлар бөттө, туҡтаны. Шундай хәлгә төштөләр, хәтта бер нәмә лә үҫмәне ошо халыҡ өсөн. Аллаһ Тәғәлә ошо халыҡты үҙ ниғмәттәрен мәхрүм ҡылды. Хәтта үҙ сысҡандарынан ашай башланылар, хөрмәтле йәмәғәт. Шуның өсөн, хөрмәтле йәмәғәт, Ул ҡаты һүҙ инде, әммә ләкин Аллаһ Тәгалә беҙгә ошо форсаттар биргәнсе, форсаттарҙы ҡулланырға тейешбеҙ, иншалла. Әлхәмдүлилләһ. Ҡайһы кеше бит әйтә, миндә ваҡыт юҡ ти намаҙға. Эйе. Шундай кешеләрҙе беҙ күп ишетәбеҙ. Әммә ләкин был ялған һүҙ. Телевизор ҡарар өсөн уға сәғәтләп кеше ҡарай. Төрлө ҡәбәхәтлектәрҙе ҡарай, насарлыҡтарҙы ҡарай, хөрмәтле йәмәғәт. Негативный информация, мәгълүматты күп кеше ҡарай. Көнөнә кеше кәмендә бер ярты сәғәт ҡарай. Телефондарға күпме беҙ игътибар итәбеҙ, хөрмәтле йәмәғәт. Әгәр дә инде ошо ниләрҙе беҙ йыя башлаһаҡ, ул субханаллаһ, кеше былай ғына бөтөргән ваҡыттары, үткәргән ваҡыттары, субханаллаһ, ғүмерен былай ғына үткәргән һымаҡ була. Ә намаз өсөн ул ваҡыт таба алмай. Телевизор өсөн, тәмәке тартыр өсөн, кеше, мәҫәлән, тартҡан кеше, тәмәке тартҡан кеше көнөндә бер 10 тәмәке тарта. Кәмендә 10. Һәр тәмәкегә бер 10 минут китә. Кейенеү менән, сығыу менән, әҙерләнеү менән, тартыу менән. 10 минут. Менә 100 минут кеше, хөрмәтле җәмәгать, тәмәке тартыуына бирә. Үз гомереннән бирә. Ә намаз намазды йыйып алһаҡ, хөрмәтле җәмәгать, шул ук бер сәғәтлек, менә 5 тапҡыр намаз 10 минутлык булһа, 10 минутлык булһа, бер сәғәтлек кенә намаз була. Намазларга 5 тапҡыр намаз уҡыһа, бер сәғәтлек була. Хөрмәтле җәмәгать, фарызын гына уҡыһа, иншалла. Ә кеше бит тәмәкегә нык игътибар итә, тәмәке тартканга тартһа, ул нитмәй, йәлләмәй, үз вакытын йәлләмәй. Хәтта, мәсәлән, шундый хәл була, кайһы мусулман егетләре бер заводта эшләйҙәр. Заводта эшләйме, яки бер предприятиелә эшләйме, бер ИПга эшләйме, частникка эшләйме. Шул мусулман кеше намазга басам тиһә, хужаһы, әгәр дә инде мусулман булмаһа, ул әйтә, рабочее время, пожалуйста, работай, дип. Ә шул ук эшләүселәре араһында тәмәке тартһалар, хужаһы менән тәмәке тартып торһалар, торһалар, ярты сәғәт буйы торалар һәм игътибар итмәйҙәр. Был шайтандың вәсвәсәһе һәм ҡотҡоһо. Шуның өсөн, хөрмәтле әмәғәт, иншалла, намазға баҫырға тейешбеҙ. Ҡайһы кеше намазға ни өсөн баҫмай? Ул тәҡдир менән аҡлана. Аллаһ Тәгалә шулай итеп беҙҙе тәҡдир шулай итеп яҙған тигән. Аллаһ Тәгалә яҙған миңә шулай итеп намаз уҡымаҫҡа. Тәҡдир тип әйтә. Предопределение тип әйтә. Әмма ләкин был кеше тағын да ялған һүҙҙәре әйтә. Аллаһ Тәгалә һәр беребеҙгә ихтияр бирә. Ихтияр бирә. Кем теләй йәннәт юлынан барырга, кеше ошо юлды һайлай. Кем теләй ут ғазап юлына юлынан барырга, ошо юлды һайлай. Һәм ошо һайлау буйынса Аллаһ Тәгалә кешене яки ғазаплай, яки ниғмәтләй. Нәмәне һайланын? Яҡшылыҡты һайланын, Аллаһ Тәгалә һине ниғмәтләй. Яманлыҡты һайланын, Аллаһ Тәгалә һине ғазаплай. Әлхәмдүлилләһ, шуның өсөн Аллаһ Тәгалә һеҙгә форсат биргәнсе, беҙгә форсат биргәнсе ҡулланайыҡ әле, хөрмәтле йәмәғәт. Ваҡыт бит әҙ. Ваҡыт тиҙ үтә, хөрмәтле йәмәғәт. Ғүмер өс көнлөк. Ғүмерҙең үтеүе өс көнлөк. Әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгалә беҙҙе икенсе яҡтан Аллаһ Тәгалә беҙҙе кешеләрҙе кафыр итеп яратмаған. Хәтта сабыйҙар алар Аллаһ Тәгаләгә йөрәктәре менән ынтыла. Әлхәмдүлилләһ, үҙебеҙҙең беренсе яратыуларыбыҙға нисек Аллаһ Тәгалә беҙҙе яратты тәүхид менән, шуға шундай хәл менән беҙ ҡайтырға тейешбеҙ иншалла. Сөнки ҡайһы кеше бит әйтә, беҙ иман китерҙек тип. Әм ләкин ул иман китермәгән. Беҙ мосолман тип, әммә ләкин Аллаһ Тәгалә янында был кеше мосолман түгел. Мәҫәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә Ҡуръан Кәримдә, Бәҡәрә сүрәһендә 8 аятында: "Ва минән наси ман якул аманна биллаһи ва бил яумил ахири ва ма хум бимуъминин." Кешеләр араһында шундай шундайҙары бар тигән. Ва минән наси ман якул аманна биллаһи. Әйткәндәре беҙ Аллаһ Тәгаләгә ышандыҡ, ва бил яумил ахири һәм ҡиәмәт көнөнә ышандыҡ тигәндәре бар тигән Аллаһ Тәгалә. Ва ма хум бимуъминин. Әмма ләкин алар мөминдәр түгел тигән Аллаһ Тәгалә. Ә кем ул шул кешеләр? Кем әйткән беҙ мосолман тип Һәм әммә ләкин иманын намаҙ менән, ураҙа менән иҫбатламағандар. Шул кешеләр, хөрмәтле йәмәғәт. Шулар. Һәм Аллаһ Тәгалә шуларҙы мунафиҡтар тип әйткән. Ике йөҙлөләр тип әйткән. Әгәр дә инде шуның өсөн хөрмәтле йәмәғәт, әгәр дә инде беҙ әйтһәк, беҙ мосолман тип, беҙ үҙ ғәмәлебеҙҙе, үҙ имандарыбыҙҙы намаҙ менән һәм ғәмәл менән иҫбатларға тейешбеҙ, иншалла. Шуның өсөн сәждә ҡылып, рукуға баҫып, иншалла, ҡиямгә баҫып торайыҡ әле. Мосолман булайыҡ, иманлы булайыҡ, мөмин булайыҡ. Әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгалә беҙгә ваҡыт биргән. Ваҡыт күп ул, хөрмәтле йәмәғәт. Бер сәғәтлек намаҙ уҡырға кеше таба, теләһә. Мәҫәлән, кеше ҡайһы кешегә әйтә, ҡайһы кеше әйтә, беҙгә беҙҙә ваҡыт юҡ ти. Беҙ шөгөл, аҡса эшләйбеҙ ти. Һәм ошо шул уҡ кешегә һораһаҡ, шул уҡ кешенән һораһаҡ, ә һин иртәнсәк ашайһыңмы? Эйе, ашайым тиәсәк. Ә ошо ашағанда күпме ваҡыт үтә? Бер ярты сәғәт кәмендә. Шулаймы? Эйе. Ә һин обедты, төшкө ашты ашайһыңмы? Ул да әйтә, эйе, ашаймын. Ә һин төнгө ашты ашайһыңмы? Ул да әйтә, эйе, ашайбыҙ. Һәм был кешегә әйтәбеҙ, ә ни өсөн һин утырып ашайһың? Була бит йөрөп ашарға. Ваҡытты әҙерәк экономить итерһең, ваҡытың булмағас. Юҡ шул. Кеше рәхәтлек өсөн ваҡыт таба. Әммә ләкин намаҙ өсөн ул ул аҡланып ҡына, сәбәп табып ҡына намаҙға, намаҙ өсөн ул таба алмай. Аллаһ Тәғәлә өсөн таба алмай. Әлхәмдүлилләһ. Сөнки мәҫәлән бер икенсе бер миҫал китерәм. Янгындар бара, күп янғындар ҡайһы ваҡыт була, һуғыштар ҙа була һәм төрлө экстремаль хәлдәр ҙә була. Әммә ләкин шул хәлдә лә кеше бит ашай. Шул һуғыш булһа ла кеше ял итә, һуғыш булһа ла кеше дауалана, һауалана, үҙ яҡындарына ни яҙа, хат яҙа, йыуына, кер йыуа. Ул бит һәм хәтта ҡайһылары һуғыш булһа ла байрамдарҙы үткәрә. Шундай хәлдәрҙе беҙ беләбеҙ, иҫбатланған тарихта. Кеше бит таб... хәтта һуғыш ваҡытында, ваҡытында кеше ваҡытын таба ала. Үҙ мәслихәттәре, мәнфәғәттәре өсөн. Шул уҡ, ә беҙ инде мосолмандар Аллаһ Тәғәлә өсөн һәр ваҡыт ваҡыт таба алабыҙ. Мәҫәлән, Пәйғәмбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм ваҡытында әгәр дә бер һуғыш булһа, мосолмандар ике төркөмгә бүленәләр инде. Ошо ғәскәре мосолмандарҙан ике төркөмгә. Беренсе төркөм намаҙы уҡығандарҙы һаҡлай, икенселәре намаҙ уҡый. Хәтта һуғыш ваҡытында ваҡыт тапҡандар Аллаһ Тәгаләгә табынырға, ғибәдәт ҡылырға. Әлхәмдүлилләһ.